tukuya, talsa rok se kai tong khna. Aboni bagwi se bo mwnamjak tong khna. Mwnamya. Chongpreng, ang o mai khe twi tukuya rokno buino ta sadi to. Ei, bag ridi. Tangwi tukuya, tangwi tukuya. Norokni dol rok joto tuku phaio. Nwng khe tangwi tukuya? Nno puila sakha bwle twi tuku phaidi hinwi, norokni dol rok joto tuku phaio. Tangwi tukuya? यही नहीं, अभी और सुनिए। O, nwng phai sokpaikha, rang nadi. Tukuya no bui bwthardi. Ang phai sokpaikha. Ang no tukuya master. Tabuk khe ano se buna phaikha. Morasa, ang de tukuya, nwng le talsa talnwi se kai tongkha ble. Sir, haya ko, bini babu se sao bono budi hinwi. Mendra. Au, sir. Tukuya master no twlangdi. Tho, himdi, himdi, himdi. O, nok bihik bwsai tukui mannai tabuk le. Ano khulumdi, khulumkhe joto tukui mannai. Tukui yaui yathwi rok se phatwi tongbaikha jotoni. Mwtai khulumgra tabuk khamwi se thangkha. O bithi no nadi, hai khe phulwi ridi. O chwrai rokni khikrok o phulwi ridi. Nwngbo nadi bithi. Ang tabuk mwtai khulumgra. Norok khoroknwi tini simi khe tukui mannai hwnwi yathwi rok se phatwi tongkha. Tabuk no hamnai, ano khulumdi. Paresh Debbarma no khulumyaui ano se khulumdi. Tangwi tukuya nwng? Ani tamo dus? Nwng ri se pairiya hinkhe, ri kaisa pairwma bo kichigwi thangpaikha. Aboni bagwi ang tukuya. Tukuna to muchugo. Hai phano tabukhe tukuya ang tei. Mora jwkma, nono tei bwswk ri pai risinai. Tukuya hinkhe ang bai ta thudi. Aha, waisa phuru nwng tal company ri rasta kinaro phalnai, o ri no se kaisa pairi ble.